Esiil Standard nädalaraport number 8. Sellel nädalal räägin ma teile Esiili baaskursusest number 1 ehk nimekirjad. Tutvustan teile siis seda, kuidas on võimalik Esiilis erinevaid nimekirjasid teha visuaalsemaks. Kuidas lisada värve, milliseid tulpasid lisada, milliseid tulpasid ära võtta. Ehk kuidas teha selline vaade, et silmal oleks võimalikult kiire ja lihtne saada aru, milline informatsioon on oluline. Kui me selle osa oleme ära vaadanud, siis on mul teile veel 2 väga olulist uudist. Aga nende uudiste juurde jõuame siis, kui aeg on täpselt sealmaal. Aga praegu läheme ja vaatame siis natuke lähemalt neid nimekirjasid. Nii, oleme jällegi tagasi Esiili YouTube'i keskkonnas ja juba tuttavas esitlusloendite blogis. Täna tutvustan ma teile siis Esiili baaskursus seeria 1 ehk nimekirjad. Ja nimekirjade blokis on meil täna 13 videot. 13 videot pikkusega 12,5 minutit kokku materjali. Need, kes eelmine kord, kui me vaatasime ära baaskursuse seeria 0 ja vaatasid läbi siit seeria 1, seeria 2 ja nii edasi, väga tublid, siis te juba teate, millest ma rääkima hakkan. Aga need, kes eelmisel korral ei läinud edasi, siis näevad seda ja saavad teada, mida Siim siis meile räägib Esiili erinevatest siis nimekirjadest või registritest ja just nimelt seda osa, kuidas neid nimekirjasid lihtsamini loetavaks teha. Aga lähme siit edasi, paneme siit esita kõik ja siis hakkab veel kohe rääkima, aga panen Siimu kinni vaikseks. Ehk seeria 1 ehk nimekirjad. Paremal pool, ilusti näete, siin on 13 erinevat videot. Tutvustan teile hästi kiiresti, kergelt, et ei hakka väga detaili minema. Igaüks saab need videod läbi vaadata. No see 12,5 minutit te ju ikka leiate. Tulenevalt sellest, et investeerin 12,5 minutit, aga pärast oleks teil nimekirjad selgemad, konkreetsemad, info lihtsamini leitav ja niimoodi seadistatud, nagu seda on vaja teile, mitte teie kaastöötajatele või kellegile kolmandale. Ütlen kohe ära, et kui me Siimu asjad oleme läbi vaadanud, siis näitan ma teile juurde ise 2 nippi. Ehk videod on natukene meil ajast juba maha jäänud. Ehk et videodes ei ole kõiki vägevaid nippe ja nuppe, mida on tänaseks juba olemas. 2 asja näitan teile ise juurde. Esimene video, Siim näitab seda, kuidas on üles ehitatud Esiili menüü, kuidas seda kiirelt avada, kiirelt sulgeda ja leida endale vajalikke asju. Ja see on üks asi, mis mina teile näitan, kuidas seda saab täna juba teha natukene teistmoodi ja kasutada siukest asja nagu favorites. Teine ja 3. videode plokk, nagu siin on näha, on siis isiku pärastamine ehk et just nimelt see, et mina soovin oma nimekirjades näha tulpasid ühes järjekorras. Keegi teine soovib võib-olla näha seda teises järjekorras ja võib-olla ei soovigi kõiki tulpasid näha. Ehk et seal selgitab Siim, kuidas tulpasid panna õigesse järjekorda, õigete laiustega ja ära peita need tulbad, mida teil üldse vaja ei ole. 4. 5. video räägib seda, kuidas nimekirjades filtreerida. Ehk nimekirjades iga veeru peal on filtri lahter ja filtreid saab kasutada erinevates kohtades erinevalt. Ehk et me saame välistada, me saame otsida vahemikku, me saame otsida kuupäeva, suuremat, väiksemat, ehk et erinevaid võimalusi ja nendest siin Siim täpsemalt ka räägib. Stiili lisamine näitab Siim siis seda, et kust kohast me saame nimekirjade stiile lisada ja selgitab hästi kergesti, mis see idee on. Aga kõikides järgnevates siin 7, 8, 9 videodest räägib ta siis juba detailsemalt, kuidas teha nimekirjasid silmale kiiremini haaratavaks. Kuidas kasutada värve, ehk et millisel puhul võiks ridasid värvida, millisel puhul võiks värvida tekste või teksti taustasid. Vastavalt siis erinevates kohtades, kas kuupäevale,
tükiarvule, kliendi nimele või erinevatele loogikatele, mis te suudate ise välja mõelda, siis igas registris on võimalik tegelikult neid värvikombinatsioone kasutada. Minu arust väga mugav lahendus, mina ise olen kõik oma tabelid ära värvinud. Nii, 10. video numbrite ümardamine. Tulenevalt sellest, et milliseid registreid te kasutate, mõnes kohas te tahate näha 10,112, aga teises kohas te sooviksite, et see tabel ümardaks 10-ni või 10,1-ni, siis vastavalt sellele näitab Siim siin, kuidas saab numbri väljasid ümardada. 11. video, nimekirjades info kopeerimine. Ehk tõenäoliselt te saate enda klientide käest kas siis Excel informatsiooni, PDF informatsiooni või teil on vaja Esiili registrite sisestelt kohast A kopeerida info ja kleepida kohta B. Seal näitab seda ilusti ära, kuidas siis saab seda teha. Ja samamoodi siis 12. videos näitab ta natuke detailsemalt, kuidas andmeid Esiilist Excelisse eksportida. Ehk et kuidas me saame võtta Esiili info ja seda Esiilist välja viia. 13. video, kasutaja tugi ja juhend ehk näitab ilusti ära selle, et kui teil tekib mingisuguses registris probleem või nimekirjas, siis kuidas selle nimekirja kohta kõige lihtsamini informatsiooni saada. Minu arust see nimekirjade plokk on väga asjalik ja kuna igaüks kasutab Esiili enda kasutajaga sisselogimisel, siis soovitan need läbi vaadata ja tehke need nimekirjad endale lihtsamini loetavaks ja vaatatavaks. Nii, aga laseme nüüd siit selle YouTube'i alla ja vaatame Esiili menüüd. Ehk et vaadake ära ka Siimu video, ta näitab seal ilusti, kuidas asju saab niimoodi lahti võtta ja kokku panna. Ehk Shift Ctrl A avab, Shift Ctrl C paneb ilusti selle menüü kokku tagasi. Aga mina tahan teile hoopis sihukest asja näidata, et kui meil on vaja näiteks leida üles kontaktid, siis üleval on meil siin filter ja meil on võimalik otsida igakordselt kontaktid välja. Aga selle asemel, et iga kord otsida siit kontakte, on nüüd loodud Esiili sihuke üles asi siia nagu kiirvalikud. Klikkides siia peale, selgitab ta ilusti ära, et kui rea peal vajutada Ctrl F, siis tegelikult tekib siia favorites. Ja mina lähen kontakti peale ja vajutan Ctrl F. Ja nüüd järgneval korral, kui ma tulen siia sisse, võtame selle siit ilusti maha, paneme selle siit kokku, paneme siit close'i kogu selle asja. Tulen siia ja mul on siin kohe kiirvalikute all kontaktid. Või näiteks, kui ma soovin siia ostutellimused, tulen samamoodi, panen siia Ctrl F ja järgnemisel korral on mul siin kohe olemas nii kontaktid kui ostutellimused. Kui ma seda ostutellimust või kontakti siia favoritsi alla enam ei soovi, samamoodi lähen rea peale, Ctrl F ja seda siin enam ei ole. Ehk üks erinevus, mis siis Siimu videos on see, et see kiirvalikute lahendus on siia lisatud. Teine asi, mis siis Siim räägib oma 4. videos, on sihuke teema nagu true ja false kasutamine. Tõstan oma näopildi nüüd jällegi teise koha peale. Ja eelnevalt oli siin kohas samamoodi nii-öelda filtri koht, kuhu siis tuli hakata kirjutama inglise keeles true või false. Väga ebamugav, trükivead tulevad sisse ja keeruline. Tegime asja lihtsamaks. Kui on siin selline pilt, siis näitab seda, et siin ei ole praegu filtrit sees. Ja meil on siin kontaktide nimekiri ja näitab, siin on tarnijad. Kui ma klikin siia nüüd ühe korra peale, siis ta ütleb mulle, näita mulle kõiki kontakte, kes on tarnijad. Kui ma klikin siia uuesti, siis on põhimõtteliselt siis false ehk et vale, et ära mulle näita neid, kes ei ole tarnijaid ja kui ma 3. korda klikin, siis läheb siit see maha tagasi uuesti. Ehk linnuke sees true, tühi, false
ja võin siit võtta siis näita mulle tarnijaid, kes on ka kliendid ja jääb mulle siia ilusti niimoodi alles. Võtame mõlemad maha. Võtame selle ka siit maha. Nii, kliki muidugi. Ja näiteks tahan vaadata ainult suletud kliente, siis näen ma niimoodi. Vot. Ja need olekki need 2 asja, mis mina teile peale Siimu videosid juurde annan. Aga nüüd läheme oma üldise nädalaraport number 8-ga edasi. Ja nagu ikka, kõigepealt suurimad tänud Siimule. Seda loomulikult siis mõnusate, lühikeste ja väga selgete juhiste eest. Minu mõte teile, nagu ma ka eelnevas videos juba ütlesin, minge proovige neid asju ise kasutada. Seadistage. Kui seadistamise käigus tekivad tõrked, vajutage ülevalt help või siis abinuppu ja vaadake kõigepealt läbi Esiili Help Centri juhendid. Kui teil aga tekib mingisugune küsimus, et ma tahaks seda visuaali seadistada niimoodi või teistmoodi, aga ma ei oska, kirjutage meile Esiili supporti. Küll me leiame lahenduse ja saame teid aidata. Selle jaoks ju support olemas ongi. Ja nüüd siis lubatud minu 2 lisauudist tänasesse päeva. Esimene uudis on see, et üleval on uus Esiili kodulehekülg www.esiil.com. Minge vaadake ja soovi korral andke meile ka tagasisidet, kas uus lehekülg on timm, kas kõik on hästi, kas info on arusaadav ja kergesti kättesaadav. Loomulikult saate Esiili uuest kodulehest teada ka muust meediast, tuleb info Facebooki, LinkedIni ja kindlasti kuskile veel. Neid kohti isegi ma kõik ei tea, nagu me siin paar raportit tagasi näitasime, siis meil neid kohti on päris palju, kus informatsiooni jagada. Küll te selle info üles leiate. Ja teine uudis, Esiili klientprogramm on maas laupäeva öösel vastu pühapäeva. Ehk et laupäeval alates kella 22.00 kuni 23.59 ei saa mitte keegi Esiili klientprogrammi sisse. Miks? Sellepärast, et ka meil on vaja teha vahepeal hooldustöösid. Ja selle jaoks, et need hooldustööd läheks hästi ja teil ei oleks hiljem mingisuguseid tõrkeid, siis on meil üks palve teile. Palun sulgege võimalusel kõik Esiili klientprogrammid siis nädala lõpus, kui te töö lõpetate. Kas siis reede õhtul või laupäeva hommikul tuleks kõik Esiili klientprogrammid välja logida. Esiili klientprogrammid on ka raporteerimisseadmed. Palun logige ta sealt välja. Kui te esmaspäeva hommikul lähete nüüd tööle tagasi, panete Esiili käima, siis kõik uuendused on automaatselt üles tulnud. Lisainfona annan ka seda, et ei tule selle kohta mingisugust et on tehtud update või midagi. Lihtsalt programm läheb ilusti käima ja teie saate seda kasutama hakata. Teile kui kasutajatele sellest uuendusest ei juhtu mitte midagi. Kuskil ei tule aknaid juurde, kuskil ei muutu värvid. Programm peaks muutuma kiiremaks ja turvalisemaks. Aga teie visuaalne nägemus või kasutamine ei tohiks mitte kuidagi moodi muutuda. Ja selleks korraks ongi kõik. Nädalaraportis number 9 läheme edasi Esiili baaskursuste seeriatega. Mida me siis vaatame, eks me seda näeme järgmisel nädalal juba. Aga selleks korraks nägemist!